Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni i lungngai ding Lai Siangtho in Luka a lian 10 a neu 1 pan 12 ciang ahi hi. Tua sungah eite na bang thu khawng i za ding hiam cih leh, Topa Jesu in ah an lak ding tam mahmah a, ahi zongin mi tawm bekin an lakna a sem uh hi ci. Ei Khristiante pen tuisawpna i ngah khit a kipan in ah Pasian i nasem dingte i hihna pen kiphawk cian ni. Bang hang hiam cih leh hih Pasian nasem ci-in ah eite in ah topate siate ciang bekin ah ngaihsun lo in ah ei Khristian mimal khat ciat zong eite i sep zawhzawh zah in ah Pasian gamtang zai nading, Pasian thute a gen ding eite tungah thupuak ahi hi ci pen phawk den ni. Hih dan Pasian nasepna zong a diakdiak in ah eite na i upna ciat pen na kisem thei a, Pasian na kisem thei a, a diakdiak in eite na siavuante i te leh zong siavuante in zong amahte upna panin ah micinate zatui zaha tawh a kepna uh tawh zong tua zong Pasian nasepna hi a, tua bangbang engineer te i te leh inn lamte in zong amahte Pasian deihna tawh kituak in ah mite a ding innte lamsak a, lungsim hoihna tawh innte lamsaknate in zong tuate in zong Pasian nasepnate ahi hi. Kumpi nasemte zong tua dan mah a, eite i nasepna ciat ah Pasian nasep i hihna pen i kiphawk ciat ding tua tuni Lai Siangtho in ah eite hong deih hi ci pen phawk den ni. Tua dan Pasian na i sep ciangin ah tuni Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah mite a nasem dingin ah nihta sawl hi cih pen Lai Siangtho sungah i mu a, Pasian i nasepna ah mite tawh nasep khop theih nading deihna hi a, Pasian nasepna ah kilungtuak taka nate i sep theih ding tua hong deihna ahi hi cih pen phawk den ni. A nihna ah hih Pasian nasem i cih ciangin ah eima i mun ciat i omna ciat ah nopna bek hi lo in ah lungkhamna zong kituak thei hi. Topa Jesu mahmah in note niak hon lakah tuuno khat bangin note ka hong sawl hi a cih mah bangin ah eite na i nasepna ciat, Pasian deihna tawh i nuntakna ciat ah leitung lungnopsakna ngah nading hi masa lo a, kha in tawntung nopsakna i ngah nading cih pen kiphawk den ding kisam ahi hi. A thumna ah eite i nuntakna ah sum ahi a, ip ahi zongin, khedap a val ahi zongin keng kei un ci Topa Jesu gennate bang deihna hiam cih leh leitung neihsa lamsate tungah kinga lo ding, Pasian tungah lungmuanna takpi tawh i kingak ding tawh hong deihna ahi hi cih pen kiphawk den ni. Lamah mi tawh kimawk hoho kei un ci-in ah Topa Jesu in ah a nasemte a gen mah bangin ah eite Pasian a dingin i hun i nai i nuntaknate zong i zakzawh ding, thu taktak gen ding, thuman taktak gen ding, Pasian deihna gen ding, Pasian i deihna tawh kituak ah i nate i sep ding, mite i leitung lungkimsakna ciang bek hi lo in ah, gen lo in ah, mite kha langah lungnopna taktak, khamuanna taktak ngah nading i gen ding, i sep ding, i pulak ding tua hong deihna ahi hi. Tua khit ciang Topa Jesu bang na gen lai hiam cih leh inn, hih inn ah nopsakna hong tung ta hen, i paina khempeuh ah nopsakna ngahsakte Khristiante i suak nading Topa Pasian in, Topa Jesu in eite hong hanthawn hi. Pasian thu gente cih pen, Pasian nasemte cih pen mite kilemsak dingte i hihna, kha lungnopna a pia dingte i hihna kiphawk den ding hi hang. Mite khat le khat a suktuak dingte hi lo hi. Pasian nasemte in i pawlpi mite dahsak loin, i pawlpi mite, mite mai-ah maizumsak lo ding tua zong hong deihna ahi hi. Tulai ei Pasian nasemte in ah i kitangcing lohnate om thei. Ahi zongin ah tua i kitangcing lohnate hangin ah i pawlpi mite, i tuunote in ah mite mai-ah, pawl kibakpih lote mai-ah maizumnate na ngah thei. Tua mah bangin Pasian nasemte bek tham lo in ah ei a nautang pawlpi mite mahmah in zong eite i gamtatna, i nuntaknate hangin ah eite in ah i pawlpi min daisak thei hi hang cih pen kiphawk den in, tuate in ah eite in ah mite lungnopna kipiangsak lo hi. Tua ahih manin mite lungnopna ngahsak dingte i hihna pen, mite a suktuak dingte i hih lohna pen Pasian nasepna ah a kisam mahmah hi. Pasian nasepna ah mite lungnopsak den ding cih pen phawk den ni. Tua bangin ah i sep ciangin ah eite in ah Topa Jesu mahmah in nasemte in a thaman a ngah ding a kilawm hi a cih mah bangin nasem lopi in thaman sang lo ding i hi. Pasian na man takah i sep leh Pasian in hong en kik veve hi cih pen kiphawk den ni. Eite in ah Pasian nasem, Pasian thugente cih napi in ah na sem lo in ah Pasian thu tangko lopi in ah eite in ah thaman sang nuam i hi hi. Tua thaman i deihgawhna in ah ni khat ni ciangin eite i kha dingin ah lauhuai zaw ding hi. Pasian nasem ah i kipiak leh i hun i naite Pasian a dingin a zangsiam nite i suak nading hanciam ciat ni. Na zintungna inn uh khel themthem kei un ci. A deihna in bang hiam? Eite Pasian nasemte i hih ciangin ah inn khat khit inn khat kipai thei hi. Khua khat khit khua khat kipai thei hi. Ahi zongin ah tua i paina ah eite in ah tua khua le hih tua kong paina khua kibang kei ta kei. Hih khuate thu siam zaw, hih khuate a nong vakte lim zaw, hih inntekte hong vakte lim zaw, tuate hong vak lim lo, tuate lum uh zei siam lo cih eite in ah comparison tehnate i bawl loh ding uh deih hi. Pasian nasem cih pen hong kipiak bangbang a ne ding a, eite i phun nading a thu om lo hi cih pen tuni Lai Siangtho in ah hong gen hi. Pasian nasemte i hih mah bangin ah eite in ah natna satna buainate zong eite in ah kingah thei hi. Ahi zongin ah Job a lian 19 a neu 26na sungah Job i tung panin ah eite in tha la ni. Natna in ka vun a nek tum khit hangin hih ka pumpi mahmah tawh Pasian ka mu ding hi, ci-in ah Job in ah lungkia lo takin Pasian tungah a lungmuangnate na pulak hi. Tua mah bang ei Pasian nasemte hi taleng Khristian khempeuh Pasian i tate i hihnate kiphawk kik in i kampauna, i gamtatna, i nuntaknate tawh mite dahsak loin mite Pasian a musak theite i suahzawh nading khat ciat tawh Topa Pasian thupha hong pia ta hen.